kumpulkan ke dalam keranjang pink ini ya teman-teman. Wah, lihat teman-teman, sepertinya mainan superhero. Wah, ini juga teman-teman, sepertinya mainan mobilan. Wah, yang ini besar sekali teman-teman. Ayo kita kumpulkan. Wah, lihat teman-teman, sangat panjang. Widih, lihat teman-teman, yang ini sepertinya topeng mainan. Wah, lihat teman-teman, sepertinya mainan tank baja. Widih, lihat teman-teman, sepertinya mainan warna kecil. Widih, lihat teman-teman, mainan ini sangat keren. Wah, sepertinya mobil balap teman-teman. Widih, lihat teman-teman, keren sekali. Wah, lihat teman-teman, ini yang terakhir. Ayo kita ambil air bersihnya teman-teman. Wah, lihat teman-teman, air bersihnya sudah ada. Ayo kita bersihkan semua mainan ini teman-teman. Kita bersihkan satu-satu ya teman-teman. Widih, lihat teman-teman, jadinya kereta balap, keren sekali. Ini teman-teman, ayo kita taruh sini teman-teman. Widih, wah keren sekali sepertinya. Kita bersihkan juga. Kita bersihkan sampai bersih ya teman-teman. Widih, lihat teman-teman, ternyata tank baja. Ayo kita ambil lagi. Bersihkan. Wah, lihat teman-teman, bus telolet warna merah. Ayo kita ambil lagi teman-teman. Kita ambil ini ya teman-teman. Wah, lihat teman-teman, jadinya sapi yang sangat besar. Wih, lihat teman-teman, sepertinya mainan tayo. Ayo kita bersihkan teman-teman. Wah, mainan tayo teman-teman, keren. Keren sekali. Wah, lihat teman-teman, sangat besar. Ayo kita bersihkan. Wah, lihat teman-teman, ternyata truk sampah. Keren sekali teman-teman. Wah, sepertinya mainan action figure ya teman-teman. Wah, tangannya hilang teman-teman. Terus ini. Wah, lihat teman-teman. Kita bersihkan sampai bersih teman-teman. Widih, jadinya Lightning McQueen. Ayo teman-teman. Wah, sepertinya mainan topeng. Kita lihat ya teman-teman. Wah, jadinya topeng robot teman-teman. Widih, lihat akan jadi apa aja teman-teman. Wah, ternyata mainan tembak-tembakan ya teman-teman. Terakhir teman-teman, kita bersihkan sampai bersih. Wah, ternyata mobil monster teman-teman, keren sekali. Semua mainan sudah kita bersihkan teman-teman.